Djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Awe nos t'ei un bes mas huntu ku bo ku otro tema sumamente interesante di bo programa Djis pa bo sa. Nos ke manda un saludo pa un i tur ku ta sintonisá nos di unda parti ku bo ta sintonisando nos, via di nos Planta Nashonal Tele Curaçao, via di GMN su página di Facebook. Un abraso grandi grandi pa bo. Danki pa permití nos t'ei kaminda bo ta. Awe nos ta ban trata un otro un tema sumamente interesante, manera ya bo a kustumbrá. Awe nos ta ban trata en kuanto di ehersisio, e importansha di ehersisio. Bo sa den e mundu ku nos ta bibando aden aki no, nos tin e tendensia di keda tra, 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 anto bo sa kiko nos ta hasi? Traha kome, traha kome. Esei nos ta hasi, pero ora ku yega na ehersisio, e koe ta manera un kos. Bo sa, e e no e koke mi tin gana si, pero kiko si nos ke? Nos ke energia, nos ke tin e kara yòn te na grandi, nos ke ta fit, pero bon ka hasi ehersisio. Wèl, awe ta esaki nos ta ban trata, e importansha di ehersisio pa ku bo salú. I manera bo sa, tur nos informashonnan ku nos ta. Duna den nos programa, nos ta saca nan for di nos materialnan di Servicio Educacion Hogar y Salud y nos tin profesionalnan hunto cu nos pa valida tur locual cu nos ta menciona. Nos ta bay un break cortico asina pa nos sponsornan y ora cu nos bini bek nos ta ban trata ehercicio. Nos ta bek un chis. Fundashon pa Maneho di Adikshon ta bai kumpli 25 aniversario dia 26 di yüni próksimo i nos ta bai selebr'é ku bo. P'esei, bin join nos kaminata di e trayekto di adikshon for di mitar di shete di meinta na Waaigat. Tambe nos ta bai tin un webinar ku diferente tema di adikshon for di 27 di yüni te ku 30 di yüni. Pa mas informashon i inskripshon, subi riba e wèpsait riba e pantaya òf yama nos na 670 55 44. Nos ta warda bo! Inskribí awor! Ai! E sanguracito a caba di pica mi. Kiko bo ta riendo? Opa, no ta sangura pique, ta un vruminga. Ma caba di mate. Pica di vruminga no ta peligroso. Ki opa ta haciendo? Opa ta eliminando tur artefacto caminda sangura por pone webu y brui. Opa, mi ta yuda opa. Si? Mi tambe. Si? Bon, bon. Eliminá lugánan di brui di sangura, tur loke awa por keda para aden. Bo ta na estado, anto bo ta kumpra kos pa hunga tènis? No, papai, esaki ta rèket elektróniko pa mata sangura. Mi a trese repelente pa hunta pa asina tene tur sangura leu. Den outo mi tin mosketero tambe. Nos a eliminá tur lokual kaminda sangura por pone wet i brui. Opa! Nos a lubidá riba esaki. Ata! Papi limonada, esei tambe ta wanta awa? Sòru pa sangura no pika bo. Mensahe di Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Den e estado ku nos ta aktual aki ta importante pa nos kuida di nos mes i nos ser kerinan. Bo no sa kon? Wèl, Servisio Edukashon Hogar i Salú t'ei pa brinda bo ku bukinan spesífikamente pa esaki. Nan tin bukinan di salú, hogar, edukashon i famia. I tambe nan ta bende nechi i otro kumindanan vegetariano. Ba kere nan ta wanta einan? No, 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 no! Pasa ku e bo peso, preshon i suku tur djamars meinta na Servisio Edukashon Hogar i Salú. Nan ta situá na Plaza Wilson Papa Godet, Unit 5, nèt den entrada di Bòrchibus. Nan ta habrí for di ocho or di meinta te kuator di atardi. Pues si abo ta interesá den e bukinan òf bo ke nechi òf tambe bo ke kue peso, preshon òf suku, yama nan na 685 40 37 i app nan tambe na e mesun number aki 685 40 37. Servisio Edukashon Hogar i Salú ku e propósito pa tin un komunidat eduká i informá. I nos ta bek huntu ku bo, manera nos a menshoná bo, awe nos tema ta ehersisio. Pero promé ku nos introdusí nos invitado djawe, nos ta manda nos dicho. Awe nos dicho ta skibí pa Paul Dudley White i e ta bisa, Un paseo intenso di ocho kilometer ta hasi mas bon na un persona tristu di naturalesa sano ku tur e remedinan i sikologia di mundu. Bo a tende? Bo a tende? Dus ora ku bo pensa bo tin mester di tur e remedi nei pa ku bo salú, aki ta bisa bo, un kaminata di ocho kilometer den naturalesa e por ta mas efektivo. Esaki ta djis pa bo sa e importansha di ehersisio. I mi ta bai introdusí na bo awe nos invitada awe. Nos tin un invitada, mira ki hopi di boso konosé, pero esnan ku no konosé, ora ku bo tend'é papia bo ta bisa wou, despues djaki ta nos tur ta basa ehersisio. Eduarda, danki pa ta huntu ku nos awe. Danki pa e invitashon. Un bon nochi na tur bo televidentenan. Hopi great pa ta akinan. E servisio, e trato ta tremendo. Masha danki. Yes, Eduarda, nos tin hopi kos di kombersá. Sigur, sigur. Nos ta pone tur hende move awe. Kiko, mami, mi ta bisa bo, mi sa ku e minütnan ku nos tin ta sufisiente, pasobra mi ke papia, mi ke konta bo i mi ke move. Eksaktamente. Mirando ku e importansha di ehersisio, Eduarda, Ora ku nos wak bon, hopi hende ta mira esaki komo algu ménos importante. Nos ta para ketu riba e forma di kome, nos ta para ketu tra, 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 tra. Anto e dos kosnan ku hopi bia nos ta neglishá, drumi trempan ku ehersisio, pero na final nos ke e resultado ku nan ta trese. Nos tur ke disfrutá dje resultado, e body en shape, e salú manera mester ta, pero bo tin ku hasi algu p'e. Yes, awor Eduarda, promé ku nos ban den e profundidat, ta bon pa nos laga nos kuminsá simpel. Sí. Kiko ta ehersisio? Ehersisio pa ami mi ta ponele masha masha fásil mes. Na mi puntra bo, kon fet bo ke bira grandi? Bo sa, Eduarda? Kon bo ke mira bo edat subi? Kon fet bo ke ta segun ku edat ta subi? Si bo puntra ami, ke energia ku mi tin aki? Exactamente. Awo bon por sinta, traha so, anto kere ku aki binti aña, aki trinta aña bo ta mesun fet ku awe. Bo tin ku hinka tempu den dje. Anto ehersisio, movishon i ta felis ta parti di e resultado ku bo ta bai tin aki trinta aña, aki kuarenta aña, pa bo sinti bo dushi, fet, yen energia, anto ku bo edat respetá. Yes, e ta berdad. E ta berdad. Bo a tende ke mi a si bo ke ta fet, bo ke ta fet, bo sa a kaba. Hinka tempu den dje. Hinka tempu den dje. Anto manera den ami su kaso, naturalmente, bailamentu ta mi kos. Bo tende Eduarda, bo tende baile, bo tende baile, bo ta pensa Eduarda. Ke mi a di ami ku e mi hòbi, ma ku e mi arte, ma ku e mi profeshon, hink'ele den e parti di fitness. Ta p'esei nos no ta bisa ku nos ta hasi zumba, nos ta bisa ku nos ta hasi dance Fitness. Pasobra nos ta ku e parti di mas dushi di zumba, kual ta move riba muzik. Nos ta un pueblo ku nos stima musika. Bo, mi pone un kos toka awor aki, no bisa mi ku bo ta keda trankil sintá den e Ai no, stoel. yu, bo ta kuminsá move mas ku te, bo sa riba schoudernan, e si. schouder, bo kuminsá tembla snegi. Bo komprendé? Anto asiendo ku ke ya kaba bon sa ke pa kabi hasi. Bo baha un tiki stress. Wow. Kor bo meinta, mi ta maginá mi bo tabata bezig ku vários kos. Tin algun di nan ku a okashoná un tiki stress. Bo ta Jesus esei aki. Ban kome, ban kome, ban kome. Dal e schoudernan pa mi hasi un ròntje. Dai dilanti, ariba, patras. Bon ta bisa mi ku bon ta sinti e spiernan aki riba. Anto esei a ta e movishon. Ba dediká dos, tres sekonde awor i einan, ba baha un poko strès, e bateria charge atrobe pa bo por sigui ku bo dia. Anto si imaginá bo wòrdu bo para un ora serka mi den dance fitness, bailando, gosando, hariendo, pasobra den dje nos ta tira dos, tres joke tambe pa relahá e mente. So te kurpa so te kos, mente tambe. Anto e riba bo ta sinti bo, ah, di charge pa siguiente dia bo ta on atrobe. Yes. Anto, bo sa Eduardo, tin hopi bia hende tin tendensia di pensa ku eigenlijk ehersisio e mester ta kana so, òf landa, òf hasi e kosnan manera un poko pisa i Sin embargo, un movishon simpel manera bo a kabi hasi aki tambe ta un tipo di ehersisio, eh. Tambe ta yuda. Mi hende na ora ku nan bisa mi, E Edward, awe mi no por bini. Na telefon einan mes mi ta drai duna nan kosnan ku nan por hasi. Mi ta puntra bo, Ta na kas bo mester keda? Oké, bon. Tal i tal kos. Òf bo ta bezig na unda? Ei, bo por hasi tal i tal kos einan nan tambe. An. Family day, bo por bin train, paso bo ta ku famia. Pone famianan tambe move ku bo. Na laman bo ta, landa, hasi watertrappen pa mi un minuut, pone tur hende, muchanan, kasá, primo, primanan, eshonan, masha leuk, pero ban hasi watertrappen even. Unda ku bo ta, bo por dediká tempu na bo salú, na bo mente, relahá even, charge bo body pa bo por sigui ku e energy. Yes, anto ta bon pa nos ban mesora, Eduardo, sa tendiendo esakinan ban pa e efektonan pasobra bo ta bin haña bo ku un hende ta skucha nos ta bisa, ey great, pero pa motibu di mi edat mi no por. Anto bo ta haña bo tambe ku tin muchanan bisa e mayornan ku tin yu ta bisa ey e ta kon mi ta bay hasi, anto bo ta haña bo ku e edat medio ku ta traha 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 traha, pero ta importante pa nos wak e efekto di salú, sorry, ehersisio riba bo edat. Sí, sí. Anto tin pa tur, tur, tur edat. Mi ta bai kana ku bo riba tur e diferente etapanan ku nos tin di edat. Mi ta gusta un mundu ora mi ta haña mi mucha yònnan, ban bisa si ta bou di dies, pasobra tin un parti ku nos tin ku toka ku no ta masha dushi pero e ta realidat. Nos tin hopi mucha bou di dies ku ta un tiki obeso. Anto nos no por bai dip awor aki pa motibunan, pero ora ku nan tei, nan ta alegrá e lès asina hopi, pasobra nan ta ègt gusta move, gusta baila, anto nan ta hinka tempu pa nan tambe por mira e resultado, pasobra nan komo mucha tambe ta sinti ku nan ta kansa muchu liye, otro amiguito o amiguitanan den klas no ta kansa mesun liye ku nan. Bo sa, dus e ta un kos ku tòg e komo mucha bo ta kòm tegen di dje, Ora nan bin train, nan ta mira e resultado ku nan kondishon ta drecha, nan ta mira el na nan kurpo, anto ora nan subi dies, ora bo ora bo drenta den e etapa di djespí ku ai, tiner, bo mesa amiguito ku amiguita, e tipo di kosnan ei ta bira importante, dus naturalmente e shaping di e kurpa ta bira hopi importante pa nos teenagernan. Tambe e lès ta pa nan tambe. Ban bisa ba subi binti, bo ta un studiante druk, druk, druk ku lès, ku bo karera, bo ta bezig ta build up òf finalisando bo estudio. Masha importante pa bo dediká un ora, no pa dia, e por ta tres ora pa siman. Ami ta gusta mek riba tres ora pa siman ta nèt genoeg pa bo trankilisá e mente tambe juist pa e por absorbá mas. Hopi hende no ta pensa e kos ei, no? Nos mente ta manera un spons. Anto bo tin ku dun'el e chèns tambe p'e, un spons bo tin ku primié pa bo dun'é e chèns p'e por bolbe chupa mas mas líkido, asina e ta tambe. Bo tin ku duna bo mente un chèns sosegá, sea bo ta bai landa, bo ta bin baila serka nos na Dance Fitness, bo ta bai kana e ocho oranan òf e ocho kilometernan den naturalesa. Whatever you do, e ta yuda bo kurpa, bo mente, bo spiritu tambe pa bo por charge bo body i sigui. Bon, na mi duna un voorbeeld djesei. Mi hendenan ku ta tussen binti ku trinta, bo ta haña nan den shape, pasobra ku ora bon, den e edat ei tambe nos mes. Si, ainda bo kurpa ta den e forma. Nos ta sali, pasa truki pan, yega kas, siman aden, siman afó, nada no ta pasa e body. Dikon? Pasobra nos metabolismo ta traha haltu. Pero mi ta pone bo subi un trapi, bo ta mira kon ku tur e shape ku bo tin ei, bo ta yega lenga afó ariba. Dikon pasobra e kondishon ta bai atras, pasobra bo ta sinta, siña, sinta, siña, bai keiru, bo no ta dediká na bo salú, na bo kondishon. Dus esei ta hopi di nos hendenan hóben ta bini pa nan drecha e kondishon. Great. Entre trinta ku kuarenta, bida a kuminsá tuma lugá. Bo a forma famia, a ta bo bezig ku bo kas, ku bo formamentu di bida, ku take care di muchanan. Un tin tempu mas pa bo, pasobra bo ta bezig konstant. Hopi importante pa bo hinka e tempu pa ehersisio den bo skema. Pasobra ta esei juist ta na bo energy pa bo por sigui ku tur e keaseresnan, ku tur e responsabilidatnan ku bo tin di kumpli kuné, ku kas, trabou, yu, etcetera. Mester di dje. Mi ta kere ta yuda bo tambe den e fase di e fase previo di menopausa. Sigur, sigur. Ainda nos no yega einan. Awor nos ta bin. Nos veertig plussersnan. Metabolismo kuminsá baha, bo ta mira, e e pero Ta komportá, ta un tiki koma kome, ya e paño ta sirbi mas, ai e barika, e ke. Dikon? Pasobra promé bo no a dediká asina tantu tempu te pa ba kima e vètnan te pa e paña por keda fet, keda pas bo, manera e tabata pas bo den bo trinta. Ke men di awor tin ku ban train met terugwerkende kracht, manera nan ta bisa na hulandes. Bo a komprendé? Atrobe mínimo. Tres bia pa siman bo hinka un ora den e schema, e ta yuda bo. Ami tin hende ku ta bisa mi, Eduarda, bo sa dikon mi ta bin train serka bo? Pasobra mi ta gusta baila, esei ta unu, mi ta train, mi ta sali pa pasoda di banda. Oh yes, asina bo ta sali. A berdad, bo bo por papia pa bin siman pasa. Anto, nan por kome, nan tin trankilidat pa nan por kome. Bon, bo ta bai habra afó, tampoko kome tur loke ku bo haña ta bon, mester tin un richtlijn den esei. Pero bo wòrdu invitá na un fiesta, pakiko no? Enjoy! Nos ta den mundu aki un ta pa pa sufri so ku dieet, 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 dieet. No, enjoy bo fiesta trankil, bankete, bufèt, dushi, pasobra bo sa ku bo ta bin train serka Eduarda òf bo ta bai landa, bo tin bo regimen kon bo ta train, kon bo siman ta hinká den otro. Dus esei tambe bo tin. Ke men si bo ta gusta kome. Bin train. I ta kla. Train anto kome. Bo ta kime bek. Bo ta kime bek, bo ta kime bek. Bon, awor nos ta yega kaminda pa bisa e parti di menopausa. Einana e hormonanan ta loko loko den e kurpa ke kambio ku ta pasa, ku ta tumando lugá na e momento ei. Ehersisio atrobe ta yuda bo pasa dor di dje. Dikon? Pasobra nos ta generá e oxytocin hormoon. E hormona, e happy hormoon manera nos ta yam'ele den boca di pueblo of mihor bisa na Merca nan ta yam'ele asina, e happy hormoon. Bosan por busc'ele, oxytocin hormoon. Bo ta creele ora cu bo ta contento, ora bo ta haciendo algo cu bo ta gusta. Awor nos ta gusta baila. Bo ta bini, bo ta haci bo ehercicio cu muziek. Bo ta happy? Bo ta bezig ta produsí e oxytocin hormoon ei ku ta yuda bo keda yòn, ku ta hasi bo kontentu. Youth hormoon. Busk'el anto bo ta ripará. Anto despues di esei nos ta ban kue den un blòk eventjes di zestig bai ariba. Pasobra djeinana mi ta kape mas, paso mi no ta hasi distinshon den zestig plus, zeventig plus òf tachtig plus. Dikon? Pasobra mi tin mi hendenan di zeventig plus ku mi ta asina trots di dje, nan ta para baila ban di bo, mami stem bai ku bo. Nan no ta kansa, nan ta vòlg henter e ora ei ku energia. Anto un di un dia mi a para un di nan, mi di kuné, Dushi, mi ta mira den bo inschrijving bo tin Shete sinku. Kon bin? Bo ta ei tur djaluna, tur djamars, tur djarason, puntual, hasi bo training manera mester ta. E di ku mi, bo sa dikon Eduarda? Pasobra bo training ta buta ku mi tin mas energia ku mi nietunan mes. Si ta koko bo ta ña bo kuné. Sigur no? Masha great mes. Anto mi di kuné sigui bini numa mami. Pasobra e ta traha ku bo den riba tur tres e vlaktenan. Físikamente, mentalmente i emoshonalmente. Anto pasá Eduarda, e ta probá dor di estudio tambe ku hendenan ku konstant ta alegre, e ta alargá nan bida. Exactamente. Anto lòs for di esei e ta mantené bo yòn tambe pasobra loke ku ta di paden ta reflehá djafó. Exactamente, exactamente. Awor Eduarda, mi tin un otro pregunta pa bo aki, pasobra mi ta imaginá ku nos televidentenan tambe lo tene. Mi ta laga mi kòrda un komentario di un persona ku a duna a bisa mi, e di kuma asina ki bo sa bo ta sinti asta den kaso ku bo ta kasá, ora ku bo edat subi bo mes sa e parti di seksualidat ta baha, anto bo ta sinti ku bo ke tin mas energia. Awor mi pregunta ta Eduarda. Ku e ta yuda. Sí, e ta yuda. Bo ta poko kouteloso pa bis'é, pero e ta yuda bèrdè, Eduarda. Mi ke bula den mes ora, mi ta ni laga bo kabi puntra. E ta yuda. Awor, dikon e ta yuda? Bo a train e pianan. Ban pone awe ta training pa pia, no? Nos ta squat, nos ta hasi nos ehersisionan dip den e quad, e hamstring, e kiko. Awor, Bo ta sinti bo ku bo ta bon fuerte den e pianan. No sun tin mester bai den muchu detaye. Ora ku e momentunan ei ta presentá, normalmente si bo ta kansá ta asina aki so bo por keda. Imaginá bo ku e pia fuertenan ei ta bisa bo ta bisa warda un ratu. Mi ta take the lead even. Paso e body ta fit pa take the lead. Anto sin importá edat. Exactamente. Sí. Pasobra nan ta bisa ora ku edat subi, un ta menkó ku ora ku edat ta ta mas yòn. Exactamente, Dushi. Ke men di kere mi den tur area. Nos tabata tin un palabra masha leuk mes ta usa. E les. ta drecha bo quality of life. Den tur sentido. Bo ta mas fit na trabou, bo ta mas contento durante di e dia, bo mes tambe ta sinti bo dushi ora bo para dilanti spil cu bo mira ke paña a para nechi. Ken no ta sinti nan mes ora cu nan mira nan mes den spil cu un paña ca para bunita na bo curpa? Ah, dus e ta subi bo autoestima Einan mi kere tambe, yega, ku sí. ta hopi importante. No solamente pa nos hende muhénan, sino nos hende hòmbernan tambe. Aki rato nos ta bini mas Sí, riba so ta dje. einan mi kere yega tambe. Sí. E efekto di e ehersisio riba bo salú emoshonal, anto kon esaki ta afektá nos hende hòmbernan tambe. Pasobra hopi bia e kos ta keda manera ta nos hende muhénan, pasobra bo mester sa nos ke keda ta nobenta, sesenta, nobenta, nos ke ta, nos mes mes nos mester ta, bo mester sa pompa luid manera nan ta bisa, pa nan bira wak po, pero eigenlijk nos hende hombernan tambe. Sigur, Pero bo sigur. sa Eduardo, prome ku nos ban den esei ban den un break. Ok. Ora ku nos bini for di nos break, e ora nos ta ban den e area ei. Sigur, sigur. Atende, djis pa bo sa, nos ta bek un djis. Ha! Siman aki ta mi siman di si compra! No, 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 no! E siman aki ta mi beurt! No, pero Marta, dikon boso ta diskutí ki ora ku mi ta traha lista pa bai Mangusá? Mai, pasobra ora ku bo gosta Mangusá, no? Pa kada tres florin bo ta haña un punto di fortuna, ku despues bo por kambi'el pa gift card di Mangusá. Splika mi mihó. Ha, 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 ami ta splika. Ok. Mai mester baha e app di Fortuna riba mai su telefòn. Despues registrá riba e app. Pero un kos si mai mester yena e formulario korekto si. Anto ora kaba ta haña un number di usuario. Mai a komprondé? Anto ora mai bai kaha bai paga i nan e kahera ta pasa e puntonan riba mai su Fortuna. Fásil pa registrá. Fásil, fásil bèrdat. Ey mai un tip si. Ora mai ta na kaha no, kòrda bisa e kahera ku mai tin fortuna. I ei ta pasa e puntonan pa mai. Danki Layo, danki Wòti. Pero e siman aki ta mai mes kana bèrt. Ayo! Paña exclusivo pa un ocasion especial unicamente na Caprichos de Mujer. Dianan di graduacion ta acercando, bo ta buscando un chimis cu ta resalta bo bunitesa, bo ke un paña diferente pa un momento unico den bo bida. Caprichos de Mujer tin e coleccion inolvidabel pa tur momento memorabel. Graduacion, casual, Deportivo, evenemento pa trabao, pa tur ocasion. Paña pa damanan unico cu gusta bisti bon. Caprichos de muher exclusivo, di calidad y na moda. Bo por haci bo reservacion di e prenda cu bo gusta. Caprichos de muher na Saliña Galleries. Pabien! Bo a kaba skol. Kiko awor? Bin studia na Intercontinental University of the Caribbean, un universidat ku eksistensia ya pa 25 aña bou di guia di dosentenan profeshonal ku hopi eksperiensia. Bo por studia Management, Human Resources, International Business, Marketing i Social Media. Nos ta e úniko universidat na Kòrsou ku ta akreditá internashonal. I nos ta bek huntu ku bo despues di e break kòrtiku aki i promé ku nos break nos a keda ku e pregunta den laira, ki efekto ehersisio tin riba bo salú emoshonal? Anto lòs for di esei tambe nos kabayeronan, uhum, ehersisio ta bon pa bo tambe. Pero promé ku nos kontinuá ku e parti aki mi ta kere ta bon pa bo wak e video Kon Eduarda mes ta hasi su training? Manera nos a bisa na inicio di nos programa, bo ta sali seku, mira aki, bo ta sali pap pasoda, pero ey bo ta feel good, bo ta sinti bon. Check e video. Laat je los, laat je gaan. Laga tur kos los. Laga negativismo los. Laga preokupashon los. Problema, tur kos. Laga e stress di kuarantin tambe los, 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 los. Kore! Na mi tende un gritu! Ai tai, bo laga Susi so grita. Abou, ariba, abou, ariba. Uno Farley tata grita. Ok, Shonan, strek e man. Strek e man. Strek e man. Ok, e kos ei sinta, sexy. Sexy. Awor bo ta bai patras kuater stap. Anto grita, Un, dos, tres, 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 un, dos, tres. Esta rodia. Wow! Ba mir'é? Ba sinti gana di bai? Ha! Yoy ta Eduarda mes bo tin ku bai. Pero adishonal di bai Eduarda, mi tin ku rekomendá bo tambe pa bo por buska e material aki. Bo ta mira e material aki? E yama Ehersisio, no, El poder integral del ehersisio físiko. E ta bisa bo e ta un guia práktiko pa mantené un kurpa sano i den forma. Pasobra ora ku bo ta bai bo zumba, bo mester bo ta baila, shake e body asina, e ta importante pa bo tin e konosementu tambe pa bo mes, lòs for di esei. Anto akinan den e material, m'a gusta un dicho ke ta bisa akinan, tende ke ta bisa aki, E falta di aktividat ta destruí e bon kondishon di kualke ser humano, miéntras ku e movimentu i ehersisio físiko, esaki ta lokual ku ta alargá bo bida. Hm, esaki ta den e material di ehersisio físiko i nan tin diferente tipo di ehersisio. Awor ata Eduardo a menshoná e parti di ke tin efekto riba seksualidat. Awèl, ata aki, kapítulo sinku, e ta bisa, El ehersisio, sekso i edat. Wèl, bo tin ku bai bestèl e material aki na Plaza Ayaná na Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Eduarda. Ta bèrdat, ta bèrdat. E buki ei a papia bèrdat. Si ke men no tin edat. No tin edat. Yes. Tin un kos ku lo bo no por hasi ora ku e bòdi ta hañando su ehersisio ke mester. Exactamente. To, biniendo bek riba e parti, Eduard, di salú emoshonal, pasobra den e material tambe e ta papia riba e pida aki. Si. Pasobra ora ku bo no tin kondishon, anto ora ku bo tin sobrepeso, e kos aki ta krea kompleho. Sigur. Anto Gewoon di ripiente bo no ta sinti bo bunita mas of bo ta sinti ku ah no e koki no ta keda mi bon. Anto semper tin un motibu of pensamentunan negativo ku ta kibra bo autoestima. Exactamente, esaki ta hopi jammer, hopi hopi jammer pasobra tin diferente motibu dikon un hende por yega na sobrepeso. No no ta tur bia ta nan falta di ehersisio so of tin bia tin kosnan ban bisa di enfermedat, otro tipo di ban bisa motibunan no ku un hende por yega na sobrepeso. Anto e ta kue e parti emoshonal na promé lugá. Pasobra bo ta bo tin wowo, bo ta mira bo mes den spil. Bo ta mira ke kurpa ta yenando. Bo ta mira tambe ku por ta bo ta hinkando hopi esfuerso, por ta den bo manera di kome. Dòkter a bisa mi stòi kome kiko òf mi ta kushiná tal sistema, ma stòp di kushiná ku salu òf ku tòrna òf ku bòl. Anto tòg bo no ta mira e resultado ku bo ke mira. Anto e ta kuminsá afektá e parti emoshonal ku ta ku ta hopi fuerte pa ken ku ta dil kuné, mucha, hende muhé, yòn òf mas grandi, hende hòmber. tambe ta pasa dor di dje. Anto e ta un kos ku na momento ku bo ta hasi ehersisio, bo ta kuminsá sinti bo na promé lugá, he. Un ta sali, bo ta sali train e promé siman ba bira nobenta, sesenta, nobenta atrobe. No. E ta un proseso. Foral si bo ta sali for di un régimen di train niun bia pa siman, pa bo bini serka mi bin train tres bia pa siman, un ta mesora nos ta kuminsá traha. Promé bo ta kuminsá sinti bo dushi. Happy, bo ta mira ku e tin un efekto hopi alegre riba bo. Bo ta Dime, bo ta kontentu pa desaroyá e bini. oksitosin, no? Bo ta desaroyá e parti di oksitosin. Mas tantu oksitosin hormon den bo kurpa, mas alegre bo ta, mas kontentu bo ta na trabou, na kas. Bo ta wende mas dushi pa ta banda di dje. Despues e ta bin e parti di kondishon. Tambe nos ta kuminsá pak an e parti di kondishon, bo ta mira ku bo ta subi e trapi sin kansa. A Bo bo ta resistí mas tantu por ta ku bo ta gusta hunga, bo bo ta hende muhé pero bo tin dos yu hòmber na kas. A Konstantemente ku bala, ku tòrta, ku bolbe tanten ku nan dos so, bo tambe por dumí awor bo ta sinti ku bo no ta kansa, bo tin energia pa dumí ku nan. A Mi tin un señora ku ta bini serka mi ta bisa mi, Eduarda, mi tin dos yu hòmber, nan tur dos ta kore gusta, nan ta gusta kore baiskel. Ta danki Dios pa bo les ku mi a kuminsá ña rosea. Mi tambe ta kore baiskel ku nan awor. Mi tin e rosea, mi ta kompartí awor ku mi yunan. Tende un kos importante ei. Mi por kompartí awor ku mi yunan. Ki mas dushi tin ku bo tin mas quality time ku nan. Bo kurpa ta fit pa bo por sigui kompartí ku nan. Anto tur e kosnan ei ta hunga un ròl den bo parti emoshonal, bo outo-estima. Stima, e ta hisele mas tantu. Anto naturalmente e cherry riba e bolo ta bira ora ku bo ta mira e resultado na bo kurpa, e pompisnan a lift, a manera bo amiga ku ta fiel bindó di nos les, segun mi tin años kaba, nos tin shete aña kaba ku e les aki, anto nos tin hende ku ora mi bisa ey ta december nos ta kue un pauze. No, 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 Eduarda, bo por duna les trankil e dos simannan aki, pasobra ami tin nada di hasi, Pasku ya, pero e promé dos simannan si. Anto ku tin San Nikolas, laga San Nikolas ku tur i bin baila ku nos, pasobra nos no ta ku e pousa. Ke men asina mi tin shete aña ta duna e les, kaminda ku ta e hendenan mes ta bisa mi, Eduarda, nos ke, nos, nos ta bira adikto kaba na e movishon pasobra nos ta mira e resultado. Anto einan bo ta mira atrobe kon e hende ta sali For di e les. Esei ta e parti mas dushi. Anto mi ta kere e ta antidepresivo tambe. Sigur. Pasobra ora ku bo tin un hábito di keda tra, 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 no, anto vooral si bo tin bo tenshon na kas tambe. Pasobra wak, nos no tin ku laga esaki atras. Wak, nos tur tin up and downs den bida. Sigur, sigur. Oké, ta nos tur. Sigur. E punto ta kon bo ta deal kuné. Korekto. Anto, bo no tin e tempu, bèrdat, pa bo bai keda yora so den huki òf konstant ku ne pensamentunan negativo, pasobra ora ku bo bai baila òf ora bo bai e zumba, mira kita tur kos ta kita fer di bo mente. Sí, ta un ora largu mi ta bisa nan tur bia. Na final dje lès mi ta bisa nan duna bo mes un schouderklopje, brasa bo mes, duna bo mes un sunchi, mua, pasobra bo a dediká Un ora na abo. Un ora ku bo no a pensa riba niun problema, ni di kas, ni di trabou, sòri pa e palabra, ni di muhé, ni di hòmber. Bo no a pensa riba dje, pasobra bo ta ta bezig ku e musik, ta ehersitá bo kurpa, ta koriger bo mes. Oke, mi ta sinti buikspier aki bon? Great. Kon ta ku mi lomba? Epa, ah, nan mi paga tino akinan. E rudia ta bai, Mami yo, mi ta sinti doló, esta bon. Anto mi ta kòrda Eduarda, den nos diálogo, no den e programa aki, pero promé ku programa, mi ta kòrda bo a konta mi tambe di un persona ku tabata tin un problema ku su brasa, pasobra eigenlijk tin hopi malestar, Eduarda, ta psígis, nan ta mental. Sigur. Anto ora ku bo mente kita, Sigur. bo ta haña kompletamente otro resultado. Anto bo ta ta konta un testimonio di esei. Sí, un señora ku ta bini serka nos un aña kaba na terapia ku e brasa, pa despues di un malesa, un periodo di malesa, el a keda den terapia pa e brasa por haña su funshonalidat, nada no a yuda. Mind you, e señora aki no ta un señora ku ta un gran bailadó, e ta, pero el a bini e les, e ta baila, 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 Mi ta ripará ku un man so ta move i e otro no. M'a puntra mi di Dushi, Ta ami ta guia robes? Pasobra segun mi mi ta bisa tur dos man. E no, Eduardo e brasa. El a konta mi e problema. Mi di, Bo sa kiko? E siguiente lèsnan mi no ta papia nada dje brasa. Ai, mi ta bai ban di dje. Oke, ban abou. Hepa, bin ariba, hisa e man. Ban ban. Despues di tres siman tur dos brasa ta na laira. Mi di kuné, Mami, kon ta bayendo ke les? E di, Eduardo a wak e brasa! E man a move. Ke mi a di, Wak, mi no ta bisa ku mi ta un terapista. Pero sí mi ta traspasá e alegria, e felisidat i tambe duna bo e oportunidat pa bo kita bo mente even for di kalke negativismo ku ken ku ta por a bisa bo, ah, e koe ta move mas, no wòri mes ku e. No, no ta bèrdat. Pasobra ta esun ei riba, anto ku abo su disiplina ta un kombinashon perfekto pa e kurpa por funshoná. Anto aparte di esaki Eduarda ta bon pa para ketu tambe ku lokual ku boso ta hasi no ta simplemente baila. Ke men manera wak nos a wak den e video ta diferente movishon bo tabata bezig kuné. Anto dikon mi ta bisa ta bon pa splika e parti aki dikon pasobra bo ta haña bo ku un grupo Kisas lo no ke bini pasobra nan ta bisa ta bailamentu, anto nan no ta kere den bailamentu, enton e kambio aserka bo, e no ta simplemente bailamentu. E ta un kombinashon, un tin ni un kantika ku ta baila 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 so ta paso di baile, no. E ta ehersisio, e ta e músika, e ta e moveshon kombiná. Nos ta kohe e partinan di mas esensial di aerobic, inkorpor'é den e loke ku semper nos ta yama zumba. Ke mi a di ta esei e tabata haña bo ku un the best of both worlds manera nan ta bisa na ingles. Ke mi a di e ehersisio den su profundidat pa bai deep den e muskulonan pa bo por disfruta dje lift n'e kamindanan ku bo ke mira lift, pero tambe pa kima e grasa, e cardio, anto bailando, moviendo, hasiendo e ehersisio i sodando bo ta trim kaminda ku tin ku trim anto bo ta lift kaminda ku bo ke lift. Anto por ta haña bo ku hende tambe ku Por ta tin bèrgwensa di move. Sí, sí, sí. Esei tambe ta un kos ku mi ta ponele komo promé regla. Manera bo drenta serka mi, mi ta splika tur hende. Atende nan ku tin hopi tempu ta baila kansa di tende, te ku nan no sa mas ke ta bèrgwensa. Pasobra no mag di tin bèrgwensa den e les. Aparte di por ta e movementu di heup tambe, no? Pasobra ta esei ta pone ku bo ta kima e grasa. Si bo move den chikit asina, bisa mi ki bo ta kimando. Net net nada. Bo tin ku movele grandi. Ban, ban dip den e muskulo. A hasi e ehersisio den su profundidat pa e por bai dip den e muskulo pa bo por mira resultado. Dus einan bo ta mira ke men eigenlijk e ta un baile di ehersisio. No ta simplemente bo ban entretene mi mes un ratu. No, e ta di focus riba ehersisio, e ta di focus riba alkansa bo meta. Bo por schrijf in serka mi sin bisa mi ki bo meta ta. Pasobra mi importancia, mi prioridad ta pa nos alcansa bo meta. Si ta mas condicion, bo ke drecha bo condicion, nos ta ban p'e. Si bo ke baha, ban bisa, bo tin un casamento di bai aki sinku luna, bo sa bon bon cu bo ke luci. Nos tin cu baha un cierto cantidad di kilo den e sinku luna ei. Awor un cos si mi ta haciel realistico si. Mi ta gaña yu hende, pasobra aki un ta opera ta bin opera. Aki ta forsa físiko, bo forsa di disiplina ta garantisá bo resultado. Ke mende keda bini konstante, keda fiel na bo training pa bo por mira bo resultado. Asta si ta operashon mes te kos tin dòkter ta bisa bo, bai baha un poko, nos ta hasi operashon, anto mira pa ora bo kabi hasi e operashon, bo sigui train, pasobra te training ta mantené e resultado di e operashon. Yes. Anto kinan den e material di Servicio di Educacion Gary Selo aki di ehercicio tambe ta duna bo diferente tipsnan practico cu mi ta haya masha grip. Den e capitulo shete e ta bisa bo tambe ehercicio fisico combina cu tratamentonan pa evita problemanan di salud. Awor Eduarda. Bisa mi. Den e video cu nos a wak awor ati, m'a mira hende homber tambe hunto cu bosan den e team. Sí. Mi pregunta ta, den e lesnan di Zumba e ta pa nos hende hombernan tambe? Paso, wak, nos tin cu, nos, nos, nos tin cu para ketu na dje. No ta nos hende muhernan so mester ta den shape. Esei nos a bisa prome cu break. Dus biniendo bek, kico bo tin pa nos hende hombernan? Paso e ta den e video. E mesun combinacion. E músika, e ehersisio, e movishon, e bon ambiente, disfrutá un ora largu, bo ta mira resultado. Un saludo pa Farley. Farley ta nos kabayero ku tei ki ora ke por e tei. Eugene tambe, José. Eugene ta bisa bo, Eduarda, e bierbuikje, nos tin ku bah'é. E ta baila dos luna, e ta bah'é, despues mi ta pèrdè Eugene atrobe. Despues e ta bolbe bin, Eduarda, Dos luna, konta? Mi ta paga adelantá, pasobra mi sa ku den dos luna mi ta bin trin trin trin, el a bai. Mi ta kere e ta apliká lokual ku Eduardo bisa, Bo ta kome, bin hasi ehersisio. Esei e ta hasi, esei e ta hasi. Pues e ta pa nos kabayeronan tambe. E no no tin such thing as ku dance fitness ta pa hende muhé so. No, naturalmente bo ta haña mas tantu hende muhé si, dus no sende hòmbernan na kas. Si bo ke sinti bo manera un rei, bin serka nos, so bo ta rondona di yen prinsesa ku ta rondó di nos. Pero kere mi, si abo ta un dje hende hòmbernan, so hopi hende hòmber ta skohe gym, lokual mi ta apoyá masha hopi mes, pasobra atrobe e ta trahando riba nan salú, e ta yuda e múskulonan keda mas yòn, segun ku edat ta subi e kurpa si ta keda yòn. Great! Pero si bo ta un dje hendenan ku ta bisa, ey, mi cardio, mi tin gana di hasié di un manera leuk, un manera bailabel, un manera ku ku ambiente. Eduarda, sé ku Eduarda ta bo adrès. Yes. Anto sé ku Eduarda bo ta kome hasi ehersisio. Eso. Pero mi ta kere, pero mi ta kere e parti di kome salú tambe, no Eduarda? Pasobra mi tin mi lunanan tambe vooral den di dos mitar di aña, nos ta ban serio ku e kosnan. Bo ta yabo ku mi ta yega un djaluna para den lès bisa bo tende ki e siman aki nos no ta bebe nada ku ta kumprá. Nos ta bebe sea e awa òf un jus ku bo a traha na kas, primí di bo man, pa bo tin sigur ku e ta fresh. Bo a komprendé? Bo ta kuminsá asina. Un otro e siguiente siman ban pone riba dje tepnan nutritivo. Si bo a kome, si bo tin gana di kome aros, kome dos bia so den e siman aki. Un otro un ta ku hendenan ta gusta masha, mi regimen di sòpi. Kue un siman sòpi. Bo sa ki efekto e kos ei tin riba e kurpa? Ke men tin, nos tin asina hopi tip ku nos ta duna huntu ku e lès di Dance Fitness ku ta yuda bo yega na bo resultado. Anto, pa nos hende grandinan, manera nos a menshoná tambe awor te e testimonio di e persona ku tin problema ku su brasa, kon e Dance Fitness a yud'é. Pero bo ta yama ku hende ku tin problema ku rudia, hende tin problema ku heup. Bo sa ora ku bo yega na e edat mas avansá, bo ta yama ku algun difikultatnan. Ounke bo, ounke bo a menshoná kaba si di esnan di 75 aña, pero kiko bo tin pa e grupo ku tin e bo sa e difikultatnan aki? Mi tin un historia asina bunita, mi ta spera ku e yu hòmber aki huntu ku e mama ku a bini, nan sa ken nan ta. Nan a bini lès aki mi, e yu hòmber a inskribí su mama. Anto e di ku mi, mi ta schrijf in mi mama, mi ta laga mi mama den bo man pasobra for di dia mi mama subi di peso ta ami tin ku bistiel e sapatu. Mi ta hasiel ku hopi amor pasobra ta mi mama pero mi a yega na un punto ku mi ke mira mi mama mes bistiel pasobra ya mi a bira un hende homber grandi, mi tin mi bida, mi famia, mi ke mira mi mama mes bisti su sapatu. Mi di, Oké, Dushi, mama ta den bon man. E ta bah'é, siman ta bin, siman ta bai, un luna pasa, dos luna pasa. Na e di kuater luna, e mucha hòmber akí a bin ariba serka mi, brasa mi, brasa mi, ku mi di kuné, Kedó, bo ta prendí mi muchu duru, ta ke a pasa? E di, Eduarda, Awe m'a mira mi mama bisti su mes sapatu pa promé bia despues hopi aña. M'a yora den su brasa pasobra atrobe ta e resultado pa mi ta konta. Bo sa mi ke mira hende bèrdat bai dilanti ku loke ku mi ta hasi kasina hopi amor. Anto esei ta un dje testimonionan ku mi tin ku bo ta bisa ta un hende grandi ta, ta ta un zestig plus, pero dor dje sobrepeso i problema ku rudia e no tabata por a Bug. Den les ki nos a hasi durante kuater luna, mi mes ta yud'é hasi buikspier. Òf un di mi ayudantenan ta bai abou huntu kuné i yud'é hasi buikspier. Lant'é, lag'é tene na nos, nos ta squat. Ke ke men di nos, nos interes ta pa bo logra e loke ku bo a pone bo dilanti pa bo logra. Bo a skuch'é? Ba skuch'é kermen abo ku ta sintá na kas e ora ku bo kere ta pa nos bo sa e muchanan bo sa normalmente bisa e muchanan òf esan edat di yòngnan ei no abo ku tin un edat un poko avansá e ta pa bo tambe kermen ku krekeche òf sin bai pa bo bira fit. Anto mi ke duna bo un sorpresa òf dos e ta un dòbel shòt. Great bisa nos. Nos tin un djis pa bo sa korting. Wow! Spesialmente pa bo televidentenan, esnan ku ke join i atendele i mirele akinan, djis yama nos òf app nos pa mas fásil tambe, bisa nos, Nos a wak e djis pa bo sa edishon huntu ku ami Eduarda, bo ke bo djis pa bo sa korting i bo ta risibí esaki pa e siguiente luna aki Bo televidentenan tambe disfrutá i tin tanten ku nan ta disfrutá di nan djis pa bo sa kòrten, abo tambe ta bini Oh, huntu ku nan. interesante, eh? Sí, anto riba por hasi dance fitness serka nos, pero tambe e aquarobic ku nos a kabi kuminsá kuné tres luna pasá, Oké. ku spesial pa nos hendenan ku tin problema ku joint. Esei nos no a ni tok'é. No, nos no a ni tok'é. Problema ku rudia, problema ku ènkel, heup òf lomba ta problemanan ku ta. limitá bo di hasi ehersisio den un zaal òf den un gym. Anto den awa bo ta bira gewichtloos. Ke men tin aqua tambe. Tin aquarobic tambe ku nos por hasi. Ke men di tin pa un i tur no importá no focus riba e klacht, riba e keho ku e kurpa tin, focus riba unda abo ke hiba e kurpa. Anto nos ta yuda bo hiba einan Sigur. Awor Eduarda, nos tin cu finalisa. Ok. Pero. E napa e ora pasa lihe. Ay, si, e ora pasa lihe, pero nos tin cu clausura, pero mi ta kere nos tin cu bai un parti dos. Si. Mi no por clausura sin bo bisa esaki, Eduarda, den, ya, mi sa con bo ta hacié, ta un minuut, e ehercicio cu estetica. Pasobra bo ta haña bo cu hende, bo sa nos a bai haci e operacion pa keda nechi, Barbie, pero e hecho cu bo a opera, bo no ta sinti mane cu bo mester haci ehercicio. Exactamente. Kico bo conta nos di esaki? Un minuut mi ta kere, no? Un minuut. Den un minuut, mami, e ta simpel. E operacion su resultado, naturalmente den comienso bo ta broma cune mane bo a bisa Barbie, bo ta lubida e cos di mas importante di e operacion ta mantene. Bo tin ku mantené. Anto mi tin shen por shento sigur, e dòkternan mes ta bisa bo, Nos a hasi nos parti, awor abo tin ku hasi bo parti. Hasi bo ehersisio pa bo mantené e resultado di e operashon. Si ta barika, si ta pia, si ta pe, whatever ku lo bo a hasi, bo tin ku hasi ehersisio pa bo mantené e resultado. Bo a skuch'é awor tin diferente tipsnan Ku bo tin pa kompartí en kuanto ora ku bo hasi estétika, kombinashon ku ehersisio. Bo a skuch'é, mira aki nos tin asina tantu ku nos ke dialogá, pero nos tin ku want'é aki, anto bo tin ku ta pendiente pa e parti dos, e influensia di ehersisio kombiná ku estétika. Ora bo a kere bo operá ta tur kos, Tin hopi kos mei mei. Anto Eduarda lo bo tin ku bin bek huntu ku nos. Ku hopi amor mi ta i bek. Eduarda un miyon di danki pa ta huntu ku nos. Bo ultimo palabranan pa nos publiko? Danki na bo i doshinan. E kos di mas importante pa bo pensa ta kon bo ke pa e edat subi kedando fit, nechi ku hopi energia. Oh Pens'é. yes. Anto bo number telefòn Eduarda? Sinku bintinuebe, bintinuebe, shete shete. Ripiti atrobe. Sinku bintinuebe, bintinuebe, shete shete. App nos, yama nos, nos ta guia bo ku hopi amor. Anto kòrda pidi pa bo kòrten di djis pa bo sa. Ok, nos ta ban un break ultimo i un djis nos ta bèk. Djis pa bo sa. Den e estado ku nos ta aktual aki ta importante pa nos kuida di nos mes i nos ser kerinan. Bo no sa kon? Wèl, Servisio Edukashon Hogar i Salú t'ei pa brinda bo ku bukinan spesífikamente pa esaki. Nan tin bukinan di salú, hogar, edukashon i famia. I tambe nan ta bende nechi i otro kumindanan vegetariano. Ba kere nan ta wanta einan? No, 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 no! Pasa ku e bo peso, preshon i suku tur djamars meinta na Servisio Edukashon Hogar i Salú. Nan ta situá na Plaza Wilson Papa Godet, Unit 5, nèt den entrada di Bòrchibus. Nan ta habrí for di ocho or di meinta te kuator di e tardi. Pues si abo ta interesá den e bukinan òf bo ke nechi òf tambe bo ke kue peso, preshon òf suku, yama nan na seis ocho sinku, 40, 37 i app nan tambe na e mesun number aki seis ocho sinku, 40, 37. Servisio Edukashon Hogar i Salú ku e propósito pa tin un komunidat eduká i informá. Fundashon pa Maneho di Adikshon ta bai kumpli 25 aniversario dia 26 di yüni próksimo i nos ta bai selebr'é ku bo! P'esei, bin join nos kaminata di e trayekto di adikshon for di mitá di shete di meinta na Waaigat. Tambe nos ta bai tin un webinar ku diferente tema di adikshon for di 27 di yüni te ku 30 di yüni. Pa mas informashon i inskripshon, subi riba e wèpsait riba e pantaya òf yama nos na 670 55 44. Nos ta warda bo. Inskribí awor! Paña eksklusivo pa un okashon espesial únikamente na Caprichos de Mujer. Dianan di graduashon ta aserkando. Bo ta buskando un chimis ku ta resaltá bo bunitesa, bo ke un paña diferente pa un momento úniko den bo bida. Caprichos de Mujer tin e kolekshon inolvidabel pa tur momento memorabel. Graduashon, kasual, deportivo, evenementu pa trabou, pa tur okashon. Paña pa damanan úniko ku gusta bisti bon. Caprichos de Mujer eksklusivo, di kalidat i na moda. Bo por hasi bo reservashon di e prenda ku bo gusta. Caprichos de Mujer na Saliña Galleries. Ha! Siman aki ta mi siman di si compra! No, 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 no! E siman aki ta mi beurt! No, pero. Mata, dikon bo san ta diskutí ki ora ku mi ta traha lista pa bai mangusá? Mai, pasobra ora ku bo gosta mangusá, no? Pa kada tres florin bo ta haña un punto di fortuna, ku despues bo por kambi'el pa gift card di mangusá. Splika mi mihó. Ha, ha, ha! Ami ta splika. Ok. Mai mester baha e app di Fortuna riba mai su telefòn. Despues registrá riba e app. Pero un kos di mai, mester yena e formulario korekto sí. Anto ora kaba ta haña un number di usuario. Mai a komprondé? Anto ora mai bai kaha bai paga, einan e kahera ta pasa e puntonan riba mai su Fortuna. Fásil pa registrá. Fásil, fásil pa dar. Ey, mai, un tip sí. Ora mai ta na kaha, no? Kòrda bisa e kahera ku mai tin fortuna. I a ta pasa e puntonan pa mai. Danki Layo, danki Wòti. Pero e siman aki ta mai mes kana beurt. Ayo! Y nos ta bek hunto cu bo den e ultimo parti di nos programa awe. Bo a gusta e tema? Bo ke bay haci ehercicio? Bo tin cu bay seca Eduarda? Yama na e number di telefon cu ta den pantaya y sigur lo e haci e diferencia. Y tambe nos ke invita bo pa bo por bestel e material aki. Dus bay bo Eduarda y pasa na plaza aya na Servicio Educacion Hogar y Salud bestel bo material. Y manera nos ta bisa, ora ku bo ta den shape, bo ta nechi, kabei ta mester ta nechi, paña mester ta nechi, kara mester ta nechi, kargá ku energia. Anto pa bo tin tur e tres kosnan aki, adishonal di Eduardo ku e energia, bo tin mester di e kabei bunita ku bo tin ku pasa na Kapsalon Samuel Seka Linet. Bel na e number di telefònnan ku ta sali den pantaya aki i bisa Linet mas kuch'é den e programa Chispa bo sa kiko bo por ofresé mi i kere mi, Linet tin hopi di ofresé. Anto si bo ke tin bo kara bunita, simpel, bo no ta gusta hard make-up, bo no ta gusta ban bisa pa hende mira hopi kos riba bo kara, bo ta manera mi asina aki, bo tin ku bai seka Fayola. Anto Fayola ta bin kaminda bo ta esei ta e kos di mas dushi. Kaminda bo aktividat ta ei Fayola ta bini anto kere mi ku preisnan ègt great. Kapsalon Samuel tambe. Nan tur tin preis great. Tur. Anto ora ku bo kara ta bunita, bo kabei ta bunita, bo tin ku pasa na Caprichos. Caprichos tin diferente drèsnan bunita. Manera ki manera drès ku ami tin aki, nan haña diferente kolekshon nobo pa graduashon ata mira ki tin drès pa mama. Dress pa wela i dress pa esun ku ta bai grado. Ku tin dress pa henter famia i nana. Pasa na Caprichos de Mujer aya na Saliña Galleries. Asina nos a yega na final di un otro edishon mas di bo programa Djis pa Bo Sa. Keda pendiente pa otro temanan interesante i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.